أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб мажлис данде руссин баракат бугеблъун гьабеги, нилъер киналго хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагоязде Аллагьасул рахӀматал рещтӀиналъе, цинги киналъего сабаблъун бугеб, нилъер азар-азар квешал мажлисазул мунагьал чурулеб, баракат бугеб мажлислъун гьабеги. Гьанже дица дагьабго рехси гьабила исламалъул рукнабазул кӀиабилеб рукну буго как бай. 25-ябго как бай, гьеб какалдаса бицина дагьабго. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين», – абун. Какилаха гьеб диналъул хӀуби бугила гьеб, щив чи вугонаниги жиндица как барав, цинги рукну-шартӀал тӀуран, 25-ябго как барав чияс, гьев чияс дин эхетизе гьабунила. Щив чи вугонаниги жиндица как тарав, гьев чияс дин чӀунтизе гьабунила. Нилъеца пикру гьабе гьелъул, как барав чи, гьев чи дин эхетизабурав, дин бахъун чӀезе гьабурав чи ккана, какалъул кӀвар гьечӀев, как жиндица толев чи, как тарав чи, гьев чи абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чи вугила жиндица дин чӀунтизе гьабурав чи. Гьанже как гьеб кколаха Аллагьас нилъеда тӀад лъурал гӀибадатазда гъорлъ, Аллагь цо гьавиялда хадуб бищун хирияб гӀибадатлъун рикӀкӀунеб буго как бай. Аллагь цо гьавиха. ТӀадал къоябго сифат, нахъе чӀвараб къоябго сифат, дурусаб цо сифат, гьеб киналго сифатаздалъун Аллагь цо гьавун, гьелдаса хадуб гьабулел гӀибадатазул бищун хирияб гӀибадатлъун рикӀкӀунеб буго как бай. Гьанже как абулеб бугоха, диналъул хӀуби кколила гьеб. Диналъул хӀуби, ай, дин жинда тӀад баччаралъун бугеб жо. Гьединго как абулеб буго, гьеб кколила чиясда гъорлъ бугеб иманалъул гӀаламат. Чиясда жаниб иман бугищ, гьечӀищ абун борцунеб, гьеб иман жиндалъун лъалеб, иман жиндаса загьирлъулеб гӀаламат бугила гьеб. Гьединго гьеб бугилаха алжаналъул кӀул. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «مفتاح الجنة الصلاة», алжаналъул кӀул гьеб буго как бай. Цогиги буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас тӀад лъурал, халкъалда Аллагьас тӀад лъурал фаризаял жалазул Аллагь цо гьавиялдаса хадуб, Аллагьасе бокьулеб гӀибадат гьечӀо, какалдасаги цӀикӀкӀун Аллагьасе бокьулеб гӀибадат гьечӀо. БукӀараб анани гьеб какалдасаги хирияб Аллагьасе бокьулеб гӀибадат, Аллагьас гьеб малаикзабаздаги гӀибадатлъун лъелаан. Ай, малаикзабаздасан абулелъул, малаикзабаздасан руго малаикзаби кидаго жал Аллагьасе рукугӀалда чӀарал, кидаго Аллагьасе суждаялда чӀарал, кидаго Аллагьасе эхетарал, кидаго Аллагьасе гӀодор чӀарал. Гьеб кинабго жо какалда гъорлъги лъун буха нилъее. БукӀарани какалдасаги хирияб цоги гӀибадат, гьеб гӀибадат гьабизе Аллагьас гъол малаикзаби тӀамилаанила. Гьелъги нилъеда бицунеб буго какил кӀвар, какил хиралъи. Гьанже гьединго къиямасеб къоялъ лагъасул тӀоцебе хӀисаб жиндаса байбихьулила какалдалъун. Какалдаса байбихьулила хӀисаб, гьеб какалъул хӀисабалъе чи бергьанани, какил хӀисабалъе, цинги цогидаздасаги, цогидал хӀисабаздасаги гьев чи Аллагьас бергьаравлъун гьавулила. Ай, какалъе бергьанани чи, хӀисабалъе бергьунила ахираталда. Какалъе къунани, цинги цогидал гӀамалазул Аллагьас хал гьабуларо. Гьеб жоги кутакалда нилъ хӀинкъизе ккараб жо буго, хасго какил кӀвар гьабуларев чи. БукӀине бегьулелъул чияс гьарулел лъикӀал гӀамалал, амма какалъул кӀвар гьечӀеб. Какалъул кӀвар гьечӀонани, какил тӀалаб-агъаз гьечӀонани, какил бухӀи гьечӀонани, чияс гьарурал цогидал гӀамалазул гъосие пайда букӀине гьечӀо. Гьединго хӀадисалда буго: «إن أول ما ينظر فيه من عمل العبد يوم القيامة الصلاة». Къиямасеб къоялъ лагъасул гӀамалазул тӀоцебе Аллагь балагьулеб жо как буго. Къиямасеб къоялъ махӀшаралда тӀадеги рахъинарун, цинги нилъер хӀисаб-суал гьабизе бугелъул, гьелда нилъер божиги букӀине ккола, гьеб хӀисаб-суал гьабулаго, тӀоцебе хӀисаб жиндаса байбихьулеб жо как буго. Гьанже исламги куфруги батӀа гьабулеб жоги как буго. Инсан бусурманчийищ вугев, гьав чи капурчийищ вугев абун, гьев ватӀа вахъулеб жоги как буго инсанас балеб. Цинги садакъа кьей, мисалалъе, гьереси-мацӀ гьечӀолъи, гьекъонгутӀи, цинги цоги-цоги лъикӀалги квешалги, цинги лъикӀал гӀамалалха, гьекъонгутӀи, силату-рахӀму цӀуни, гӀагарлъи хурхине гьаби, цинги бусурбабазе кумек гьаби, гьеб жо капурзабацаги гьабизе кӀола гьеб. Бусурманчияс гуреги гьарулел гӀамал руго гьел. Амма как гьеб буго бусурманчи бусурманав вукӀиналъе гӀаламат, тӀоритӀел гьабулеб гӀаламат буго. Гьанже гьединго абулеб буго, как толев, какил кӀвар гьечӀев чиясул, гьев чиясул баракат гьечӀолъи, 70 чиясде бахунила жиндирго агьлу-хъизаналдасан. Гъосда къокълъун хутӀуларила гъоб, гьебгощинав чиясде щолила гьелъул баракат гьечӀолъи. Какил кӀвар гьабуларев как толев чиясул. ХӀатта мадугьалзабаздегицин щолила гьесул баракат гьечӀолъи. ХӀадисалда буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر». Щив чи вугонаниги жиндица как тарав бокьун, бокьун как тарав чи, فقد كفر, гьев чи хӀакълъунго капурлъана. Гьев чи исламалдаса ватӀалъана. Гьанже шаргӀалъул заманги бугонани, цинги хӀукму къотӀулел чагӀиги ругонани, гьединав чиясдасан тӀалаб гьабула гъоз, тӀоцебе тавбуги гьабун, как бецӀе абула гъосда. Цинги инкар гьабунани гъо чияс, чӀвазеги чӀвала гъо. ШаргӀияб заманги бугонани, тӀатара имамги имамасул хӀукму битлъанхъизабулел чагӀиги ругонани, гьеб гӀадлу гьабула гьесие. Жакъа гьечӀоха нилъер, цинги шаригӀат тӀубан битлъанхъулароха, законалда гъоркь ругел чагӀи ругьа нилъ. Гьанже инкар гьабичӀого, гьагъадин инкарги гьабун, как тарав чи тавбуги гьабичӀого инкаралда чӀвазеги чӀванани, гьагъав чи бусурбабазул хабалалъги вукъуларо. Щай? Щайгурелъул гъов чи ккола кафурго хварав чи, куфруялда хварав чи. Гьанже инкарги гьечӀого, как тӀадаб букӀиналде инкарги гьечӀого тараб как бугонани, чӀвазеги чӀвалила гьев чи, бусурбабазул хабалалъ вукъилила. Щай? Щайгурелъул гъосул инкар гьечӀо. Гьанже цо хӀикаят буго, Бану Исраилазул заманалда лъугьараб буго дов Муса аварагасул заманалдаха, гӀалайгьиссалам. Цо чӀужугӀадан ячӀанила Муса аварагасухъе, гӀалайгьиссалам, гъолъ абулеб буго: «Я Расулаллагьила, я Бичасул аварагилаха, дица цӀакъ кӀудияб мунагь гьабунила. Дица гьелдаса тавбуги гьабунила, жий Аллагьасдеги юссанила, дуца Аллагьасда гьарейила, жиндир гьеб мунагь чуре, дир тавбуги къабул гьабе абун, Аллагьасда дуца щай гьарулари?» абун, Муса аварагасухъе ячӀун йиго цо чӀужу. Гьанже Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гъолде абулеб буго: «وما ذنبك؟ Дур мунагь щиб? Щиб мунагьги дуца гьабураб?» Гъолъ абулеб буго: «Я Бичасул аварагилаха, жиндица зина гьабунила, гьеб зинадулъа лъимерги гьабунила, жиндица гьеб лъимерги чӀванила». Гьанже Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гъолде абулеб буго, нахъе къотӀулей йиго, гъой къватӀие ячахъулей йиго: «Я къосарай гӀаданилаха, цинги зодосан цӀа речӀун, мун сабаблъун нижедеги балагь щвезе гурин, нахъе яхъейила», абун къватӀи гъунила гъой, аскӀоса нахъе йитӀанила. Гьанже гьай цӀакъ къваридго ракӀ беккун яхъанила гьев Муса аварагасда аскӀоса къватӀие, гьебмехалъ Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, рещтӀанила, Аллагьасул рахъалдасан вахӀюги босун Мусахъе. Жабраилас абулеб буго: «Я Мусайилаха, БетӀергьан Аллагьас абулеб бугилаха, щайил дуца гьей тавбу гьабурай гӀадан дуда аскӀоса нахъе ячахъарай? Щай гьей нахъе къотӀарай? Я Мусайила, абулеб бугила, дуда гьелдасаги квеша чиго дандчӀвачӀищ, гьелдасаги квеша мунагь гьабурав чиго дуда дандчӀвачӀищ, гьей щай нахъе къотӀарай, тавбуги гьабурай, гӀадан. Мусаца абулеб буго: «Я Жабраилилаха, гьелдасаги квешав мунагь гьабурав чи щуйила вукӀунев?» Цинги Жабраилас абулеб буго: «Гьелдасаги квешав вугила жиндица бокьун как толев чи. Зинаги гьабурав, зинадулъа лъимерги гьабурав, гьев лъимерги чӀварай. Гьелдасаги мунагьалъул рахъалъ квешав вуго бокьун жиндица как толев чи». Гьанже хӀисаб гьабеха нилъеца, чанха нилъер цинги магӀишат-яшавалде руссун, хӀалтӀи-пишаялде руссун, цинги какалъе кӀарчанлъи кколеб, какалъе кӀарчанлъи букӀунеб, цинги алхӀам аттахӀиятуялда гъорлъ, цинги гъалатӀ батизе рес букӀунеб нилъер. Цинги алхӀам аттахӀиятуялъул проверка гьавулев чи нилъер чанха вукӀунев, имамасухъеги вачӀун, жиндир какалъул проверка гьабе абун имамасда абулев чи чанха вукӀунев. Имамас рачӀа, проверка гьабизе рачӀа абун ахӀулеб бугонаниги, рачӀунел чагӀи чанха рукӀунел, гьелъул ургъел бугев чи чан вугев жакъа. Цинги магӀишаталъул рахъ босанани, нилъ кутакалда гьелъул рахъалъ ургъелги букӀуна, нилъеца тӀалабги гьабула дуниялалъул цо рагӀалде унги. Гьеб жо хӀакъикъаталда нилъер кӀудияб тохлъи буго. Нилъеда бицанаха, цинги гьеб как теялъул бугеб мунагь. ХӀакъикъаталда, гьанже хӀисаб гьабеха нилъеца гьеб какалъул мунагьалъул, ункъо мунагь бугила абулеб буго, инсан рухӀ бахъиялда аскӀов чиясул рухӀ бахъи мекъи ккезабулеб. Ункъо мунагь бугила. Ай, рухӀ иманалда бахъичӀунани чиясул, цинги гъо чиясул тӀокӀа гъосие гьаду гьабураб лъикӀлъи цоги жидаб жо щоларо гъосие. Гьеб буго бищун кутакалда чӀахӀиял чагӀиги, хӀатта асхӀабзабигицин, цинги цере рукӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабигицин бищун жиндикьа хӀинкъулеб жо буго, рухӀ бахъиялда аскӀов, цинги рухӀ мекъи иманалдаса чукӀун, иман тӀаса чукӀун, рухӀ мекъи ккеладе, бахъи мекъи ккеладе абураб жо. Бищун цӀакъ нилъги хӀинкъизе кколеб жоха. Гьагъаб рухӀ бахъи мекъи ккезабулеб ункъго мунагь бугила. Гьезда гъорлъги буго гьеб тӀоцебесеб 25-ябго какалъул чияс кӀвар гьабунгутӀи. Бан, бачӀого, ургъел гьечӀолъи. Хадусеб буго, цинги гӀаракъи мехтизавулеб жо, гӀакълу чиясул инабулеб жо, гьекъей хӀалтӀизаби. БухӀулеб батананиги, гьекъолеб батананиги, мехтизарулеб жо хӀалтӀизаби. Лъабабилеб буго эбел-инсуе гӀакъуба кьей. ГӀакъуба кьейилан абураб жо, эбел-инсухъ лъимал гӀенеккунгутӀи, цинги эбел-эмен разилъулел хӀалалъ хьвадунгутӀи. Ункъабилеб буго рухӀ иманалдаса чиясул бахъизабулеб жо, бусурманчиясе зарал гьаби. Бусурманчиясул ракӀ бакъвазаби. ВукӀа гъов мадугьал, вукӀа гъов гӀагарав чи, вукӀа гъов росулъа чи, диналъул вацасул ракӀ бакъвазаби, гъосие зарал гьаби. Сундалъун гьабунаниги, цебе нахъаса бицун рагӀиялъ гьабунаниги, цинги боцӀиялдалъун гьабунаниги, зулму гьабунаниги, щиб гьабунаниги, гъосул ракӀ бакъвазаби. Гъов къварид гьави. Аллагьас нилъ цӀунайги гьездаса. Цинги нилъеца гьанже бицанаха, аварагасул хӀадисалги рицана, гьеб какалда хурхун рехсей гьабунаха нилъеца. ХӀакъикъаталда, как балей гьечӀони хӀисабаха нилъеца, нилъее Аллагьас жакъа нилъ тун ругел лъикӀ. Нилъее Аллагьас кьун ругещинал нигӀматал, Аллагьас нилъ рижун ругел куц, лагасан камичӀого, гӀакълу-лъайги кьун, цинги гьадин рижунги ругоха. Гьанже нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо щибха Аллагьас бугеб? Нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо буго, гьеб цинги исламалъул щуябго рукну черхалъ хӀалтӀизаби. Бусурманчи вукӀине кканани чи, гьеб исламалъул рукнаби черхалъ хӀалтӀулел рукӀине ккола. Мисалалъе, инсанасул черх данде гьабун бугоха лъабго жоялдаса. Черхги, рухӀги, гӀакълуги. Цинги инсанасул гӀакълуялъе тарбия кьолеб жо ккола чиясда жаниб бугеб иман. Цинги черхалъе тарбия кьолеб жо ккола, цинги ислам, 25-ябго как, цинги хӀаж, гӀумра, закат, сахӀ, цинги кӀал кквей, гьал жал черхалъ хӀалтӀизари. Гьанже гьабулеб гӀибадат, цинги Гъолда рухӀ букӀине кканани, гъолъие тарбия кьолеб жо гъоб ккола ихсан. Гьабулеб жо Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин гьаби, ихласалда гьаби, чияда бихьизе, рагӀизе гьабичӀого, цинги ихласалда гьаби. Же кӀалъазе чагӀиги ругелъул, халат гьабиларо. Аллагьас цинги бицаралда гӀамал гьабизе нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.